истибэтэх ис кистэлбин эн билэҕин, Доҕор кыыһым өйдөөбөтөх дууһам тылын эн истэҕин, Көрдөөх, нардаах атаһым, көмүс тыллаах байааным. Бу курдук улуу суруйааччы Бүөтүр Тобуруокап хоһоон гынан таһаарбыт тылларын биһиги бүгүҥҥү геройбут сүрэҕэр чугастык ылынан бу хоһоону ырыа гынан кынаттаан таһаарбыта. Мария Игнатьевна күн сырдыгын көрбөтөҕө сүүрбэттэн тахса сыл буолла эрээри, күн бүгүҥҥэ диэри улуус общественнай олоҕуттан туора турбат. Араас хайысхалаах тэрээһиннэргэ ыҥырыктаах ыалдьыт буолан, сценаҕа байаанын көтөҕөн ырыатын дьиэрэтэн кэбиһэр. Маруся кэллэ дииллэр, Маруся ыллыыр дэһэллэр, эмээхситтэр сүүрэллэр, оҕонньоттор тиэтэйэллэр. Маруся байаана тыаһыыр, Маруся ыллыыр, ыллыыр. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэнниттэн норуот хаһаайыстыбатын чөлүгэр түһэрии кэмигэр ас-таҥас тиийбэт буолан кыра саастаах оҕолоругар тиийэ дьиэ кэргэннэригэр тутаах дьон буолаары үлэлии киирэллэрэ. Маруса эмиэ ол сиэринэн 1945 сыллаахха сэттис кылааһы бүтэрбит 16-17 саастаах оҕо олоҕор үлэ аартыга арыллыбыта. Үөһээ Бүлүүтэҕи детдомҥа иитээччинэн киирэн өр сылларга турбут мандолинаны, балалайканы, гармошканы туһаҕа таһааран атын иитээччилэр көмөлөрүнэн ырыа, үҥкүү арааһын туруораллара. Бу мантан саҕаламмыта биһиги Маарыйабыт ырыа аргыстаах олоҕо. Көс мичээрэн кэллэҕинэ Көмүстүкүн атаҕын кыһа сарыа дьэрбитинэ кыталык тыдаайаҕын Көс мичээрэн түстэҕинэ сүрэххэ чаҕыл түһэр Сааскы күөхтүө кэтэҕиттэн кэҕиҥэтэрэ иһиллэр. Кэс мичээрэн кэллэҕинэ ыраах кустуктар даллар сиргэҕэрэ эрдэҕинэ сибэкки хамсытар. Кэс мичээрэ түстэҕинэ сүрэххэ чаҕыл түһэр. Сааскы күөххэ кэтэҕиттэн кэҕэҥэтэрэ иһиллэр. Кыыс мичээрэн киирдэҕинэ эннэдэргэн кээрэҕин аара сүрэх тэптэҕинэ аргы үөһэ тыынаҕын Кыыс мичээрэ түстэҕинэ сүрэххэ чаҕылы түһэр сааскы күөххэ кэтэҕиттэн кэҕэҥэтэрэ иһиллэр. 1950 сыллаахха культурнай-сырдатар оскуола клубнай отделениетыгар үөрэнэ киирбитэ. Үс сылынан орто анал үөрэҕэ дипломун ылбыта. Ол кэмҥэ уус-уран самодеятельность киэҥник сайдан эрэр кэмэ буолан, Мария Игнатьевна сүрэхтиин онно ылларбыта. 1954 сыллаахха уус-уран самодеятельноһы республикатааҕы көрүүгэ бочуотунай грамотатынан уонна байаанынан наҕараадаламмыта. Бу мантан талан ылбыт идэтигэр бэриниилээх түбүктээх үлэ саҕаламмыта. 1957 сыллаахха Дьокуускайдааҕы музыкальнай училище теоретическай отделениетыгар үөрэнэ киирбитэ. Бу сыл бэйиэт Бүөтүр Тобуруокап Өрүүнэлиин ыанньыксыт диэн хоһоонугар аан маҥнайгы мелодиятын суруйбута. Үөрэнэ күлэн мичийбитим. Аан бастаан кулпарасыакка бүтэрээт Таатта үлэлээбитим. Мин буолла хайалаах сиргэ барабын диэн. Барыахпын баҕарабын. Ол иһин хоту хайалаах Бэркээнискэ иин диэки барыахпын каадыр отдела ыыппатаҕа. Ону бии Таатта кыыһа баар дии, бииргэ үөрэммит Даша диэн. Ол Даша Андросова биһиэхэ хайа баара, биһиэхэ барыахха диэтэ. Ээ, ону буоллаҕына дьэ тиийдим. Дойдубар кэлэн баран тиийэн баран көрбүтүм. Это үрдүк хайа курдук, чэ, сыыр курдук. Чүчүр мырааннаар иһин намыһах. Ону били ийэм дойдуну сирии олох мыына көрбөт буол, хаҥарбат буол, мээнэ куһаҕан иһэҕин диэбэт буол диэн оттон такайыы баһаам буоллаҕа дии. Онон эрэ дьэ били чуут саҥарбатым. Маны хайа диэбитиҥ дуо диэн. Онон этэҥҥэ сылдьыбытым. Мэрбэйэхтибириллэр бүтэй маҥан күннэргэ бүөмнэн көрсөн кэпсэтэр бүөбэйчэним ханнаҕыный Эрдэ эрдэ кыттарымын, эрэлэхтин түүрүбүн, хойу-хойу туттарбын, холоннохпун түүрүбүн. Олороро буолуо дуу, бутуйара буолуо дуу, хосторугар буолуо дуу, холкуоһугар буолуо дуу. Үчүгэйдик үлэлээн, үөрэн-көтөн эрдэҕэ, кыайыылары ситиһэн, наҕараада ыллаҕа. Кыһыл көмүс уордьаҥҥа кыттыһыаҕа буолуо дуу, үрүҥ көмүс медалга үөрдүһүөҕэ буолуо дуу. Тапталлааҕым ханнаҕын, талбачааным ханнаҕын, туһаннаҕым ханнаҕын, туллукчааным ханнаҕын. Эдьиийбит кэллэ дииллэр, эдьиийбит ыллыыр дэһэллэр, оҕолор бэл иһийэллэр, олоп-чолоп иһиллииллэр, Маруса байаана тыаһыыр, Маруса ыллыыр, ыллыыр. Мэлдьи чугас доҕор, олох учуутала, кэрэҕэ сырдыкка талаһыннарбыт киһилэрэ буолан буолуо, олохтоохтор эдьиий Маруса диэн таптаан ааттыыллар. Марусалыын алтыһар дьон кини туһунан хаһыакка элбэх ыстатыйалары суруйан таһаарбыттар. Ааҕан көрдөххө, киһи өйүгэр-санаатыгар саха культуратыгар сыралаах үлэтин, олоҕу хайдах курдук күүскэ таптыырынан, айылҕаттан айдарыылаах үлэлиир дьоҕурдаах киһинэн сыаналаан бары киэн тутта кэпсииллэрин киһи сөҕөр, махтайар эрэ. Маннык үтүө, күүстээх дьон баар буолан, орто дойду күндү буоллаҕа диэн суруйаллар. Бары үлэ абылыгар ылларбыт үөрэнээччилэр, учууталлар, ырыаһыттар, культура үлэһиттэрэ Мария Игнатьевнаҕа махталлара улахан. Александр Дмитриевич дьэ Намҥа исписэлииһинэн кулууп дириэктэринэн анаан таһаарбытыгар туох да үрдээн үөрбүтүм. Тоҕо диэтэххэ бу Мария Игнатьевна курдук киһини кытта дьэ алтыһаммын, дьэ кинини кытта чугас билсэммин, үлэлиэм диэммин туох да үрдээх өрө көтөҕүллэн туран кэлбитим. Ол да курдук ото кэлээт даҕаны Мария Игнатьевнаны кытта үксэ сибээстэһэн бу көмөлүөктэри кытта үлэлээн үлэбит ото бу билигин таһаарыылаах. Уордьан мэтээл курдук Игнатьевнабытын иннибитигэр угуннубут даҕаны туох барыта суолбут таһыллар курдук. Биһиги бу биир киэн туттар суруйааччыбыт, поэтпыт Петр Николаевич Тобуруокап эт-хаан уруута аймаҕа буолар. Уонна билэ Туох диэххэ кини ол Петр Николаевич туһунан туох да аһара элбэх матырыйаалы илдьэ сылдьар ити төбөтүгэр. Мин Мария Игнатьевнаттан бу түгэнинэн туһанан ыйытыахпын баҕарабын Петр Николаевич уонна Евгения Васильевна тустарынан кыра бу кыргыттарга кэпсээн иһитиннэрэриҥ буоллун. Мин кинилэри Евгения Баһылайына эдьиийим диир этим. Ол төрөөбүт ийэбин кытта бииргэ иитиллибиттэр. Аймахтыылар, аймахтыылар. Онон били Бүөтүр Николаевич өссө уруум да буолуо диэн билбэт этим. Онтон дьэ Бүөтүр Николаевич олох эт-хаан өссө чугас уруум диэтилэр. Онту буоллаҕына кини эбэтэ, ол аата чук туох чукка ойоҕо уонна Сэмэн Уруупап эбэтэ Тээппээрис ойоҕо уонна биһиги эбэбит Бааннаах ойоҕо бииргэ төрөөбүттэр. Олорун буолла уонна Уус Хабырыыл диэн, ол Уус Хабырыылтан буоллаҕына Намҥа ити Ивановтар диэн уонна ити Любовь Николаевна Сиидэрэбэ аҕата Сүөдэр диэн уонна Хабырыыл Пудович диэн Намҥа олорор ити ол аҕата Пуут диэн ити ол Уус Хабырыыл оҕолоро уонна ити тустар маастар спорта Аскалон Николаев диэн баар дии. Ити эбэтэ ол итилэри кытта төрөөбүт. Онон уонна ити Балаҕаннаахха Павлов Максимнаах ийэлэрэ эмиэ олус хабырыы кыыһа. Онон итилэр буоллаҕына хос эбэлэрэ эдэр оҕолор хос эбэлэрэ биһи эбэ бииргэ төрөөбүттэр. Онон ити өттүнэн биир эмиэ чугас аймахтаһан, уруукаһан ол курдук хайа олохтон барыахтарыгар дылы олорбуппут үөрүүбүтүн хомойуубутун үллэстэ. Аны алгысчыт, онон дьэ туох баар үлэбитигэр-хамнаспытыгар нэһилиэк общественнай олоҕор даҕаны, культурнай олоҕор даҕаны саамай төһүү киһибитинэн сибилиҥҥэ дылы бу күн бүгүҥҥэ дылы тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьар. Сирэйигин төрөппүтэ, сиримигин төрөппүтэ, көмүс түөстээх күөрэгэйдии, күөх халлааҥҥа көтүппүтэ, Моребет сүрэххэр сир сүрэҕин сылааһа Моребет эн сүрэххэр сирэйэҕэ сиэйитэ. Тапталы сир биэрбитэ, дьолу да сир биэрбитэ, бу дьиктилээх бэлэхтэр мин сүтэримэр диэбитэ, сиргэ тэрэт киһи буолан эн бараммат иэстээххин санаа эрэ онтугун тугунан төлүөхтээххин. Сирэйигин сиримигин төрөппүтэ, көмүс түөстээх көрөгөйдү, халлааҥҥа көтүппүтэ, сири күнү кытта бииргэ үөрдэх тустаахпын тапталынан дьолунан түһүн сылытыахтаахпын тапталынан дьолунан түһүн сылытыахтаахпын. Мин Мария Игнатьевнаны 54 сыллаахха Всероссийскай художественнай самодеятельность буолбутугар онно билбитим. Онно аан маҥнайгыта Россиятааҕы көрүү фестиваля буолбута. Онно тыа сирин киэнэ. Онно тыа сирин кэн куоракка бастаабыттар соҕуруу барбыттара Москваҕа. Онтон биһи буоллаана икки буоламмыт Бүлүүттэн барбыппыт. Онно хойутаан тиийбиппит грузовой машинанан. Иванов Левит диэн уолу кытары. Оны тиийбиппитигэр биһини эһиги хойутаан кэллигит, онон эһиги ханна да барбаккыт, эһини уонна истибэппит диэтилэр бастаан. Хассын диэлиигит диэтилэр. Дьэ ол иһин биһи чаасын диэлиибит диэбини истэммит туох түһэн хааллыбыт. Онтон булаана Попов Герасим диэн министр культуры баар этэ. Дьэ бу оҕолору истиэххэ диэннэр бэйэтин хоһугар ыҥыран ылан Дьэ онно композитордар эбит, аны санаатахпына Кривошапка, Полина Розинская уонна Большев диэн баянист баар. Онно киллэрин ыллаттылар, бастаан уолбун киллэрдилэр. Оччотооҕу отуо аанньа таҥастааһаптаах буолук уһаама этэрбэстээхпит, эриэкэлээххит. Ону уолбун ыллатан бараннар сотору таһаардылар. Онтон миигин киллэрдилэр. Онтон мин ыллыы турдахпына бээлэрэ сибигинэһэллэр, туох эрэ диэн кэпсэттилэр быһыылаах. Тыатта сылдьар киһи онтон туу билиэххиний онтон дьэ дьиэбитигэр баран бараммыт дьэ манна Москва барар оҕолор дьэ гостиницаҕа улахан залга репетициялэнэллэр диэннэри истэн онно ол репетицияларын көрбүппүт ол онно Мария Игнатьевна дьэ элбэх баай оҕолор били фестивальга кэлбит оҕолор бары бааллар этэ бары дойдулара өссө бара иликтэр этэ аа дьэ онтон ол туохтааннар истэн бараннар миигин дьэ бассар буоллуҥ диэтилэр Онон Москвалыыр буолан хааллым. Инньэ гынаммыт ол оччоттон дьаныктаһан ты билиҥҥи дылы сүрдээх үчүгэйдик бу гастроль бөҕөлөөххө сырыттыбыт. Аан дойду тыатын барытын кэрийдибит, пиэрмэлэри барытын кэрийэбит. Инньэ араас бөртөлүөтүнэн диэн, тракторынан диэн, танкерынан диэн. Дьэ Мария Игнатьевны баяниспытын туппутунан дьэ бар да бар, оонньоо да оонньоо, ол сылдьаммыт. Онтон буоллаҕына биир гастрольга буоллаҕына ол өссө мин бултуурун урус өттүн билэ илик этим. Арай киһим ары саалаах сылдьар. Дьэ мин астааччыннан хааллым Мария Игнатьевна дьэ ол биэс уолу кытары бултуу барда. Устаан икки кэлбиттэригэр хата Мария Игнатьевна куһаҕан диэн икки кустаах киһим бэргиллэн кэллэ. Хаам уһуоҕун иһин тимир капкаанынан кустуубун күһүн. Дьэ бу дулха быһабын лаппаахылаах баран ол дулха быһан маһанньан баран туох лаппаакыбы эй чаакааммын тимир чаакааны баайаа уонна үрдүгэр оттарга маннык сэбирдээх уонна отон төлгөтө кутабыт онно хайаан даҕаны үс чаакааммар икки иһин кус иҥнибит буолар онон биир да чөккөөкүнү аҕаллахпына ийэбинээн аҕабынаан оттон туохтаан миннэнэн иһэр буоллахпыт хайын хара суох буолааччы Онтон дьэ биирдэ баран иһэбит кустуу туох да суох борук-хорук буолла арай дьэ ити ходоо бу мантан барыа ходоо диэн алааспар онтон быһа түһэн иһэбин ойуур наар ойуурунан быһа илдьэр идэлээх арай баран истэхпинэ туора көтөн талыгыраан таҕыста маска тиийэн лас гына түстэ көрбүтүм буоллаа дьэ биир көтөр дьэ хоноллон олорор аа улахан да улахан Дьэ кыҥаамаан ыппытым сууллан түстэ. Онтон ханнаабытыгар иккиһин барыа диэн иккиһин ыттым. Онтон харалары көрө иликпин, мин хаттыынаа эрэ көрөр буоллаҕым. Тураҕын истэбин уонна. Дьэ арай көрбүтүм да хара улар хааһын курдук диэн били ырыа баарынан хааһын көрбүтүм көп-көһө. Дьону сиэппэр куруук быалаах илдьээччибин, ону маны үгэргэ. Ону дьэ Дэббэриэн эриэмэ маннык көхсүбэр сүгэн дьиэбэр киирдим. Аҕам Дуораанап Дарья диэн сүрдээх сэһэнньит эмээхсин кэлэн хоно олорор эбит. Дьэ ону кытта чэйдии-чэйдии кэпсэтэ олороллор. Мин дьэ маннык куукуна айаҕар турабын. Аны мин болтойдум диэтим. Ону аҕам тоҕо болтойдуҥ диэтэ. Аны дьэ киһиргээмин аа диэр киирдим. Кыый доҕор дьэ бу аарыма булду бултаабыт дии диэн дьэ аҕам сүөрэн ылла. Дьэ уонна баран сүөрэн тэнитэн баран хайа эмээххийэн диэн дьэ дьааһыктан буокка аҥаардаахтар эбит. Ону таһааран оһоххо биэрдилэр, арыы биэрдилэр. Дьэ бачча булду диэн быычыкаан мин эрбээн батар былыргы үрүүҥкэлэр баалатаас. Онно биирдии үрүүҥкэни куттан истилэр. Ол дьэ бастакы булдум ол улахан бултум. Онтон дьэ арай Сэмэнэп, Сэмэнэпкэ биир Сэмэнэпкэ тоҥоруу буолла. Хомус Быдаан диэн сир баар. Ити балаҕаннаах диэкинэн бардаххына эбээ киирээн өрүскэ. Онон ара оччотооҕу мороду элбэх, мороду хаҥарар. Онто уҥуоргу эбит. Ол иһин дьэ төптөрү уһун баҕайы сиринэн кэлэн бу өттүнэн эргийэн тиийэн истэммин быычыка хака быһыччалаахпын. Онон дьэ били кыраны иэраайы талаабыт да холуу-холуу дьэ үөмэн иһэбин. Ары истэхпинэ өрүс үөс өттө маннык арыы, ол өттө нараа өттүнэн ары нууччала хаҥыраллар. Хайыы итиннэ баарса туохтаабыт баҕайы дуу диэммин санаан иһэммин ара бу үөһэттэ үөһэттэн туо Арай хаҥалара бу тиийэн кэллэ. Онтон көрбүтүм хааса киирэн иһэллэр. Дьэ тиэрэ түһэ таммын бии ыттым, бии хаас иҥнэннээн иҥнэннээн барда. Онтон түспэтэ. Онтон хомус быдааным уһун. Ону ураһалаах өттүн диэки дьэ төптөрү бардым. Хосоохтоохпун үһү. Дьэ ол баран иһээрэммин туохтаатым. Биир умсаа ытан ыллым. Рюкзакпар угаастым остуруй. Онтон тиийбитим арай хомус быдааным баһыгар түспүт били хааһым. Уу диэки баран эрэнин ытан ыллым даҕаны аҕыс чэ иһин алта аҕыс биэрэстэ баар буолла алта. Тиийэ сүүрүүнэн кэллим диэбэ. Үөрүүбүттэн. Хоҥор хаас диэбит аҕам. Дьону ийэбэр киирдим, ийэм бултуйдум туох буолуой диибин. Куобах, ээ уох. Мацка эрдэҕэс ээ уох. Дантан этитэ-этитэн бараммын туох сүөккээбиппэр тыый диэтэ. Танаам хантан эрэ киирэн кэллэ. Аҕа дьоҕон хаас өлөрбүттэ. Тыый диэн аҕам таһырдьа элэс гынаап. Били носпуом иһиттэн чугас турар. Үүччэ хаамыылаах. Онно дьоҥҥо кэпсииһиппит кыыһым хааһылыт. Арай дьэ утуйа түһэн үлэбэр кэллим, кулууппар кэлбитим дьэ киһи бары бастакы хааһынан, бастакы хааһынан эҕэрдэ бөҕө. Дьоҕурдук сылдьаммын биирдэ куска үөмэн истим. Көҕөн бөҕө олорор. Хаам хомуон турарбыппын өйдөөбөтөхпүн. Дьэ доҕоор, били туоххар иҥнэн баран дьэ кэтэххэ хаайда. Сүт. Уонна сүт аал. Өө-дөөр сыппыппын, арай хаҥас хараҕым ыалдьыбыт диин кэтээн иһэ ааппыт. Онтон дьэ ууга көрүммүтүм хараҕым кып-кыһыл Онтон дьэ суунан иһин бараммын дьэ тоҕуска кэлиэхтээх киһи түөккэ кэллим диэбэт. Ону дьэ хотон кэнниэ тураммын ийэм баар дуу суох дуу диэммин көрөбүн. Онтум аан баттыктаах дьэ диэбэт түркомаатык киирэн уунан бараммын хара сиикэтэ ааста. Онтон аһыылардахпына ийэм кэлэр. Хата айуу хараххын туохха өлөрдүн диэт. Эриҥкиэм буоллаа куттаттыы көрдөтүү дии санаатым. Ээ уох ити сүүрэн иһээрэ мутукка хаайдым аа диэт. О дьэ эрэнэ сытыаххын инньэ диэтэ. Онтон дьэ курдук ылларбатаҕым оҕуруо бара сылдьаммын. Инньэ гынаммын дьэ бу сүүрбэт киһи буолла күн киирэрин таххарын көрбөтөҕүм. Дьэ ити алыптаах буолар эбит Байанай диэн. Уонна дьэ ол мин элбэх куһу өлөрө сатаабаппын. Киэһэ күөспүт баар буолла да сөп. Уонна өссө ыалларбытыгар бэссээччибит элбэҕи өлөрдөххүнэ өссө аҕыйаҕы иһиир. Онон оттон баар Байанайым уонна Бүлүү эбэ хотунум барахсан аһатан сиэтэн бачча сырыттаҕым. Бүрэ буллун дьүһүнэ, хара буллун сирэйэ, сүһэ баҕара лоппойдун, уоһа баҕара таллайдун, чэчэтиҥэ тимэҥ, чэчэ күлү күлүмэҥ, симби-симбир хайгыбын, сэмэнчикпин таптыыбын. Дьарайбатын уоха, дьандайбатын сатаата, харахчана кыылайдын, кулгаахчана даллайдын, чэчэтиҥэ тимэҥ, чэчэ күлүк күлүмэҥ, симби-симбир хайгыбын, сэмэнчикпин таптыыбын. Ымычычах буолбатар, ырыаһытта буолбатын, Үөһэ көтөр кыынаттаах ырыаһытта буолбатын. Чэчэ тиҥэ тимэҥ, чэчэ күлүҥ күлүмэҥ, симби-симбир хайгыбын, сэмэнчикпин таптыыбын. Сыллаһарын сылаһа, сылы биһа сылы диһэр, ураһарын омуна, уһун кыһын сылы диһэр. Чэчэ тимэ тимэҥ, чэчэ күлүм күлүмэҥ, симби-симбир хайгыбын, сэмэнчикпин таптыыбын. Чэчэ тиҥэ тимэҥ, чэчэ күлүм күлүмэҥ, симби-симбир хайгыбын, сэмэнчикпин таптыыбын. Биһи бүгүн бу Мария Игнатьевнаны кытары кутаа уотун тула олорон истиҥ баҕайытык кини олоҕун, дьонун сэргэтин, идэтин, талан ылбыт талаанын туһунан сүрдээх иһирэхтик истиҥ баҕайытык кэпсэттибит. Уон оттон кини сүрүн идэтэ культура үлэһитэ буоллаҕа дии. Төһө элбэх культура үлэһитин иитэн таһаарбыт киһи буоларын быһыытынан, оччотооҕу культура үлэһиттэриттэн билиҥҥи эдэр оҕолор туох уратылаахтарый диэммин интириэһиргиибин. Уонна оттон көрөөччүлэр даҕаны үрдээн уларыйбыт буолуохтаахтар, ирдэбиллэрэ даҕаны. Ону оччотооҕу ити эн үгэннээн үлэлиир кэмҥэр уонна билиҥҥи көлүөнэ дьон сыһыана культураҕа уонна үлэһиттэрэ. Төһөпкө итаамыалама уустук. Ону билигин итирдик эппиэттии охсорго ыарахан курдук эрээри, мин санаабар туох көлүөнэ бэйэтэ көлүөнэтигэр үлэлиир. Холобура, биһиги сыанаатаххын ыллыыр эрдэхпитинээҕи биһиги көлүөнэ көрөөччүлэрбит уже бэйэбитин кытта тэҥҥэ кырыйдылар. Ону оттон билиҥҥи эдэр оҕолор бэйэлэрин көлүөнэлэригэр эмиэ бэйэлэрэ туһунан тос курдук дьоннор. Бу бэмээхин ыллаан эрэр диэхтэрэ диэҥҥин дьэ били дьэ кинилэргэ билиҥҥи көлүөнэ аллыыргар улахан дьэ бэлэмнэнии наада. Уонна кинилэр тугу сэҥээрэллэрин билиэххин наада. Үйэтэ оннук. Аа билиҥҥи ол биһиги бэйэбитигэр тэрэхтээхтик үөскээбит элбэх искусствоҕа, культураҕа тэнийбэтэх буоламмыт били дьоммут-сэргэбит чугас сылдьар буоламнар онон биһиэхэ хайҕанан онно тирэхтэнэн олорго үлэлээн кэлбит буоллахпыт дии. Оттон билиҥҥи ыччаттарыҥ буоллаҕына киэн ыырдаах дьон. Биһиги холобура сир каартатыгар Москваны көрөн бараммыт, улахан сулустаах куораты көрөн бараммыт, оо, Москва барбыт киһи диир этибит. Ол бу Уганда, бу Нью-Йорк, бу Япония диэн сир каартатынан билэр этибит дии. Дьону биллэххинэ өссө биэскэ билэҕин. География уруога. Оттон билиҥҥи оҕолоруҥ буолла онно баран үөрэнэллэр, онно баран ыллыыллар, онно баран үҥкүүлүүллэр. Таах хаардыы хаама сылдьаллар. Ити хайдыы биир кэминэ. Ээ, сахалар менталитеттэрэ үрдээтэ, кэҥээтэ. Ол гынан баран дьэ туох төрөөбүт төрүт тыл, төрөөбүт төрүт ырыа-тойук, төрөөбүт тойук, олоҥхо эҥин барыта баар буолуохтаах киһи дууһатыгар. Онон биһиги ити итини сүтэрдэхпитинэ, ол чэпчэки баалыга курдук көтө сылдьарбыт эмиэ сатаммат курдук. Онон бу төһө бары кыалларынан ыччаттарбытыгар иһин төрүт искусстволарын, культураларын иҥэрэ сатыах тустаахпыт. Үтүөкэн майгылаах, үтүөрүҥ биир тыллаах, үчүгэй ыралаах, үүт маҥан халаттаах, ол быраас барахсан, ол быраас барахсан. Истиҥнир мичэрдээх, эһэйэҕэс бэйэлээх, эгэлгэм тэрдээх, имигэс илиилээх, ол быраас барахсан, ол быраас барахсан. Өлүүлүн мөккүһэр, өлбөт мэҥэ илгэлэ, күн ийэ майгыла, Күн аға саналақ, ол biraz барақсан, ол biraz барақсан. Қайғалбын мақталыбын, қайдақ дехәнә текпін, талбатылы кәрәті, тахланда булбаппын, ол biraz барақсан, ол biraz барақсан. Билигин олоххо активнай позициялаах коммунист, тыыл, үлэ ветераны, биллиилээх самодеятельнай композитор, Саха АССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ 80 сааһа. Чолбон колхоз саҕаттан ырыа сырдык ыллыгын, эдэрдэргэ суол тэлэн, ыллаан кэллэ эдьиийбит. Арыы чараҥ алаастар, алтан оттоох сыһыылар, сүрэх оттоох ырыалар байааныгар көспүттэр. Бу курдук Эдьиий Моруса эдэр дьоҥҥо эдэр буолан, тэҥҥэ сылдьыһан, баай опытыттан үллэстэн, сүбэ-ама биэрэн, олоҕу таптыырынан, күүстээх санаатынан бар дьону өр сылларга сөхтөрө туруохтун. Үдьэгэли кэрэгеттар, өс хоһун кэрэгеттар, үрэх үөҕэр муостаннар, үкэр ото мунньаллар. Үдьэгэли кэрэгеттар, үс хотойу тардылар, үдьэ саҥа тотулар, үс алуоту оттоллар. Үдьэгэли кэрэгеттар, үс хапталар курдуктар, Yere yakkanatını, eri bilbet bollumlar. Yere yakkanatını, eri bilbet bollumlar.